بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза хилла волчу Дала Шен хазачу къинхетамца массо а бусалба нах Ӏалашбойла. Веза хилла волчу Дала вайн тӀаьхье беркате а йойла. Дала хьадисул къудсехь, эггара хьалха Дала къолам кхолла а кхоьллина, цуьнга дӀаязде аьлла Лавхьул-Махьфуз чохь къоламо дӀаяздира боху, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» бохуш долу дош. Цул тӀаьхьа яздира цо: «Инна рахмати сабакъат гӀазаби», баккъала шен къинхетам шен оьгӀазлонел хьалхабаьлла аьлла Дала. Шен къинхетам шен оьгӀазлонел хьалхабаьлла боху Дала. ТӀаккха дӀаяздайтира Дала, хьадисул къудсехь боху Дала: «Зулам шена хьарам дина ша, АллахӀ Деле жоп деха да а вац, цуьнга хаттам бан стаг а вац, хӀетте а шена хьарам дина ша зулам, вовшийн зуламаш ма делаш, вовшийн оьгӀазлонаш ма лелаелаш, вовшийн бакъаш ма бетталаш», боху Дала. ТӀаккха тахана вай бусалба нах вовшашца къинхетаме а ца хилча, вай вовшийн зулам дарах вай ларлуш а ца хилча, Делан къинхетам гена хила кхерам бу вайна. Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла вайх. Тахана вай некъаш тӀехь еш лаьтташ йолу авариш, вай некъаш тӀехь лелаш болуш болу нах, и урх кара лаьцна дӀавоьдуш волуш волу стаг шена чохь болуш берш нах буйла а хууш, цу чохь, тӀаккха шен дегӀ дӀахьош верг ша вуйла а хууш, некъан низам цо лардеш ца хилча, массо а хӀума шен-шен, массо а хӀуманна шена-шен низам дина Дала. Акхарошна а тӀехь юккъехь шен-шен низам дина Дала. ХӀунда аьлча вай ламаз бисмилла дӀалолуш, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин». Роббил Ӏаламин бохучун маьӀна, иштта хастам Далла бу, Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, кхаба а кхобуш, Ӏама а деш, кхиош волуш волуш АллахӀ Далла бу хастам боху маьӀна ду цуьнан. Массо а хӀуманна Дала шен-шен низам дина-кх, иштта вайна юккъехь лелаш некъан низам ду. И некъан низам лара а ца деш, дӀакхетта а, хьакхетта а вай хилла болуш болу, хьалха дӀабахана хилла болуш болчу Ӏелам наха вовшах а кхетта, некъан низам лара ца деш, я ша ваха везаш волчу барамал совваьлла, дӀакхетта я хьакхетта я нах байина хилча, иза ша шен дегӀ дийнарг хилар кхерам бу аьлла цара. Хадам бина ву ца аьлла цара, амма хилар кхерам бу аьлла. ТӀаккха цундела вай тахана оцу некъа тӀехь лелош долу хӀума, иза эггара хьалха, ва нах, яра ас и сой ду-кх аьлла, куралла ю-кх яра, нахах ца вашар ду-кх яра, дош ца хетар ду-кх яра аьлла, я нах нах ца хетар ду-кх яра, я бусалба нахах, я шен чохь волчунах, я дуьхьал вогӀучунах дош ца хетар ду-кх яра аьлла, эггара хьалха дагадогӀуш дерг и ду тӀаккха. Цундела вай сема ца хилахь, тахана вай некъа тӀехь леш лаьтташ дукха нах бу, тӀаккха лазош лаьтташ дукха нах бу, хуьлуш дуккха а зуламаш ду, тӀаккха къемат саг ца лазвахь, дӀа а хьа а кхетий машенах хуьлуш зенаш ду. И зенаш такха ницкъ болуш берш хуьлу, ницкъ боцурш хуьлу, харцо юьйцуш берш хуьлу, къера дуйнаш бууш берш хуьлу, цунах вайна дика болх ца болу. Эвлаяийн орца харцлуьйш йолчу меттехь, Делан къинхетам, эвлаяийн орца харцлуьйш йолчу меттехь, къера дуйнаш бууш йолчу меттехь хир дац. Цундела вай, вайнахе, иштта массаьрга а, эггара хьалха сайга а весет до-кх вай. Боккъала вай некъаш тӀехь ийманаца, исламаца, ихьсанаца, вовшийн лерам хиларца, тӀаккха вовшашца къинхетаме хиларца, делахь, муьлххачу хенахь хьан хила йиш йолуш ду-кх хӀума, тешаме хила цхьа а вац. Цундела вай лардала деза вай, лардала тӀаьхьа ду вайна, некъан низам леладар тӀаьхьа ду вайна. ТӀаккха Далла гергахь, элчан гергахь, Ӏалайхиссалату вассалам, вай эвлаяашна гергахь, нахана гергахь а бехке хир ду-кх вай. Веза хилла волчу Дала зуламах лардойла вай, Веза хилла волчу Дала барт цхьаъ бойла вай, Веза хилла волчу Дала шен къинхетамаца эвлаяийн орца латтойла вайна тӀехь.